Biar mantong lagèe nyan, ka tasokong ureueng peugèt maksiat dalam gampông. Inong gob diék lom inong nyoe, inong jih jak pajoh inong jih, inong jih jak pajoh nyoe. Ka meutuka-tuka meulawok-lawok ligan. Ho nyan. Bèk teuga dan peugah haba ka tia Ceki ka geutrön. Ya, Ceki dia peugah haba, peugah lé apa dia. Contoh dia peugah haba kutimba. Yang dia peugah haba kutimba, peugah Ceki kaya. Presiden tingkat niyok, cungka. Cungka. Presiden tingkat niyok beutôi nyang mantong ka geuplueng, iban cara deh. Rot kadang, cit hôi keulayi, kadang rot ku. Kadang lé keuneuk baring beda. Bol kati ai, ipa penyu presiden. Pane rot kadang beda, peugah, yo. Kan jadi nyan that keureumbui Mekah jinoe. Oh, agama tanyoe jinoe lagèe diejek-ejek dek ureueng Jawa jinoe. Padahai ureueng Jawa lagèe nyan meukeue-keue jeuet dimupap. Nyoe ureueng tanyoe, ikeue mata. Dalam bot lom, dimeubalot ngon tenda, ipasoe ureueng agam dalam tenda. Dah, nyang ka muglung-muglung jaroe gaki na dalam tenda. Allah Rabbi, cukup rindu. Geugrôp ipeugah. Lé that lôn bak biek Jawa na ureueng Jawa ina ureueng inong, ureueng inong nyan bak brek keu mata ikalon. Lôn pi muka dalam tanoh dek keunan bansa lôn, bansa Aceh, malèe that lôn. Am bebe bu. Ho na ureueng nyang pangkat-pangkat, ho jih. Pat nyang budong syariat Islam nyan, tah nyang teugah ureueng. Cok koh maté keudeh ureueng nyang lagèe nyan hi hana tanggong jaweueb. Koh taku keudeh. Peuseulamat Aceh dalam maksiat. Hanco Aceh, hanco. Tulak kantô aduen. Presiden PI ya. Nyoe salah neukoh takue lôn gampông. Presiden manajer bangsa peugah haba, teurimong. Oh, ilôn cit lagèe nyoe. Ka serah beukah ilôn hana meunyak ni marib aduen. Hai lôn meunyak ni nak ni nyan han lôn merayu-rayu peugah haba han lôn. Cit lagèe nyoe peugah haba. Ureueng Tawang Ba'u memang pu raya mata merah. Nyang Tawang Ba'u. Idite. Pu raya mata hu. Wah, merdu ka dia. Su beraya mata hu. Tahu, nyan Tawang nyan. Rudu. Jelas. Identitas Aceh luar biasa. Lalu ureueng agam payah plueng presiden bèk meuhambu ureueng. Presiden kon treun. Payah grup presiden. Presiden kepada ya. Alam dunia apa presiden? Rajin lah gru. Sampai biasa. Hana pat bi peunutôh. Hana pat bi peunutôh. Hancur. Rot tamé biasa. Bagi tamong pun, geutamong pun, geutamong pun, mangat geuduek-duek ka geupakat peugah ulèe malém geusôb lé Kak Tia geubi kan. Nyan teusuk kacamata presiden. Nyang geuyue pakat, geuyue peusapat awaknyan mandum kan, geuyue kueh, geuyue pasok, geuyue pula beurah lé. Geuyue peusapat mandum, geuyue pula beurah Kak Tia kan. Pep patah kursi kan. Presiden, presiden Rajunila geugrôp. Han deungoe ngon presiden malam. Oh, ka peuék lagi. Ka peuék lagi. Peuék lagi presiden. Nyoe kai telepon nanggroe, nampak kai peugah haba. Nah, jadi, Nyoe bacut host, nyang lôn peugah bahwa saji dari bunoe kon, lôn apresiasikan dari sidroe ureueng inong bansa Aceh geutanyoe nyoe. Walaupun cara penyampaian jih na nyang di sebagian ureueng-ureueng geutanyoe kurang senang dalam penanggapan bahasa. Tapi pada inti jih, peureulèe tateupeue bahwa saji lah tanyoe nyoe dasar lahé-lahé tanyoe keuneuk jeuet uroe nyoe dengan strategi-strategi tanyoe sidroe aneuk agam nyang berjiwa besar lah bahwa saji tanyoe dilahirkan daripada perempuan. Maka jih, bersyukurlah geutanyoe mantong na ureueng inong, ilôn ka rab lhèe buleuen bak TikTok nyoe baru na selevel lagèe Kak Tia nyoe baru na gobnyan sidroe nyang tim mengapresiasikan lagèe nyan. Berarti kon berarti tanyoe harus mengiyakan bahwasanya itu benar adanya. Memang itu memang harus benar adanya karena kita berhadapan dalam pergolakan politik hari ini. Makanya kita perlukan orang-orang seperti Kak Tia nyoe yang berjiwa rayeuk dan mumpuni geuteupeue kiban perjalanan tiep-tiep geupeugah nan tom geujak dan nan tom geu-eu dan geupeugah uroe nyoe. Yang sangat lôn galak that bahwa saji gobnyan, lagèe gobnyan nyoe geupeugah meunoe berarti akan terbuka pintu-pintu até tanyoe ureueng agam nyoe peue nyang di dalam dan di luwa bahwa saji meunyoe na tingkat Kak Tia nyoe eunteuk rab 17 boh wilayah na tingkat sidroe, berarti 17 droe. 17 droe perwakilan nyan jibeudôh ureueng laén meusiribèe droe. Amin. Nyan, masalah ucapan Kak Tia nyoe bertentangan dengan hukum Allah, eunteuk tapeuteupat watèe ka asie nanggroe nyoe tapeuteupat tentang hukum-hukum nyan, tentang pembicaraan nyan. Tapi leubeh rayeuk lom hukum nyang akan tapeuteupat ukeue tentang konstitusi, dasar-dasar hukum geutanyoe nyang mantong terinjak-injak sampoe inoe hat. Kon hana, lôn pih peugah haba hana munafik cit bahwa saji uroe nyoe lôn pih le that kureueng. Tapi uroe nyoe tanyoe tarubah droe teuh mandum bahwa saji kon lé lagèe nyoe berarti meudeh lagèe ka. Nyang geujok lé indatu-indatu tanyoe le that talupakan. Tanyoe teumeureuka bak-bak gurèe geutanyoe. Peue putra nyang geuyue bak tanyoe hana tasampaikan. Hanya tapeutroh beuôk sagai tanggong buet. Uroe nyoe nyang keu lagèe nyoe udép generasi-generasi dum. Na bacut masalah meunoe, bacut masalah meudeh. Nyang geuteupeue lé Kak Tia lagèe nyoe. Nyan salah saboh kesalahan-kesalahan tanggong jaweueb daripada tanyoe senior-senior nyoe. Peue na tapeubibeuh aneuk bansa uroe nyoe. Kiban ka uroe nyoe. Bèk tapeusalah gob nyang di luwa tamong. Uroe nyoe tanyoe nyang ka i dalam tabi keumeunangan ureueng nyang di luwa untuk tamong keunoe u dalam peuhanco ata i dalam demi keuseunangan seusaat. Nyan mantong ilèe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ujong rimba, lé pan gubernur, presiden payah plueng ni racun lé. Meunyoe na 17 droe, 17 wilayah, 17 droe mantong. Allahu Akbar. Kan payah plueng. Mampu lom gubernur tu, hana meudalèe pi. Ban kata. Insya Allah, ada melakèe bujroh ti kan, lagi-lagi Kak Tia dah. Lanjut Kak Tia. Nyoe aneuk Batèe Itam. Na aneuk Batèe Itam, nyoe na contoh bak lab droeneuh nyang na lôn deungoe iyup bahwa saji sidroe rakan geutanyoe watèe geupeugah-peugah haba. Tèe-tèe nyang keu nyan, lôn peugah awai dasar-dasar bak rum nyoe lôn peugah. Di suatu masa nanti, tanyoe akan disaksikan lé ureueng-ureueng geutanyoe keudroe. Bèk peugah tanyoe, lôn lagèe nyoe uroe nyoe, lôn beutôi, lôn nyang peubuet nyoe, lôn nyang peubuet jih. Hana peureulèe peugah nyan uroe nyoe tanyoe pribadi, tapi tanyoe nyoe akan disaksikan buet tanyoe nyang awai deungon nyang uroe nyoe peue beutôi peue hana. Ureueng-ureueng droe teuh nyang jeuet peusaksi tanyoe. Hana aturi syara-syara, meunyoe ateueh nan beutôi teutap beutôi, meunyoe hana beutôi teutap hana beutôi. Meunyoe beutôi tanyoe dong ikeue, dong ikeue. Nyan. Uroe nyoe tanyoe le that peureulèe keu ulèe mandum ikeue. Jeuet sesuai ngon ileumèe geutanyoe. Dong ikeue, hana peue. Tapi beubeutôi buet. Maka jih uroe nyoe watèe tapeugah uroe nyoe tanyoe beutôi nyoe jih ka tabeue watèe ukeue eunteuk ka na nyang teupeue ngon tanyoe. Oh, droe keuh ujah rimba lagèe nyoe buet awai. Kan ka tabeue lagèe nyan. Nyang beuhati-hati that-that tanyoe lam peugah haba uroe nyoe dalam pergerakan-pergerakan uroe nyoe. Beutateupeue toh musoh nyang paleng rayeuk adalah musoh droe teuh keudroe, perjalanan droe teuh keudroe uroe nyoe nyang harus tapike lé. Baru tapeukeue ateueh gob. Nyan bai lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe bak lôn hana peue peugah lé. Nyan trok presiden ka geutreun, ka geugroh rab jeundela, tong peugah haba lé. Dah peugah memang dah muphom mandum kan. Ureueng nyan presiden mantong ka meungadah. Geubri arahan. Deh geubri arahan bacut bansa geuh. Teusaban deh teumiki. Nyoe dak nyan kan karat dari nyoe geutreun jeundela geugroh. Hase bi peunutoh takot. Hase bi peunutoh. Dengan nyan. Nyamban tu. Oh ka presiden. Pu ka lagi geupeugah lé Pakria ti, ya geubek le tak peugah haba u timbang. Lanjut Kak Tia, lanjut, lanjut. Kiban uneuk-uneuk keuran buka ju Kak Tia. Nyang keu nyan, nyang keu nyan. Pageue Jawa nyan nyang keu nyan tabeureukat aju. Pageue-pageue Jawa nyan asèe-asèe meukurab nyan. Bèk na lé nyan. Ma meunyoe hana lé pageue, pakiban lom asèe Jawa nyang keunoe lom. Bak soe meusadeue lom. Ka meusadeue bak rakyat cit takoh takue ju. Jinoe mewah that ulèe jih kon le that ureueng Aceh tanyoe jinoe peusadeue jih. Dilindong, dijok bu Jawa, dilindong. Nyang keu nyan tabeureukat aju. Nyang meutawoe mantong Jawa nyan bak tanyoe, ma tanyoe bodoh. Tu bèk lé peutawoe jih. Cok ureueng peutawoe nyan, beureukat keudeh. Barô ditèe untông. Assalamualaikum. Seureumbi Meukah ka gèt hanco ka seureumbi Meukah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Piôh Juandi. God, God. Ci neuma ba aju Juandi, meuhana neutôp mi ci neuma ba aju. Meukalam aju adik, meukalam aju, meukalam, meukalam aju. Judul lepak ya teuh ada tuléh lé biu beuh. Jroh, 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 jroh. Hai, ya beutôi judul jih Aceh Merdeka kan. Ka beutôi. Lôn simak lé. Bah geucerita lé ureueng laén lé siat. Lôn simak lé padum-padum krek di baru kan. Lôn sambung meunan gantoe. Geupeugah lé Kak Tia, ulèe meujaki mana geuyue peugöt sôp geuyue bi gaséh, kiban peundapat cut adék? Sôp cut adék bacut. Ci bi peundapat cut adék lagèe apa geupeugah lé nyoe? Pakon jeuet lagèe nyan ma tapeugöt sôp, peue na nyang jih kiban maksud jih meunan. Contoh. Tu hana peugöt sôp, geupeugah lé Kak Tia, nyoe hana peugöt sôp, tapanggang biji geupeugah. Mungkin kadang meunan salah hati, ya kan, hanya pendapat balon, kan. Badan-badan ada goreng juga deh. Meunoe peundapat jih balon, kadang peue na meujanji ngon nyang kadang hana geuteupatin kah? Meunan. Tanyoe peundapat. Kon meujanji, masalah lagèe nyoe, lagèe nyoe hi rakyat jinoe bansa Aceh ka habéh hanco. Kan? Lom nyan dipeulahé lam peuretai-peuretai asèe meukurab nyoe. Aka ekonomi geutagèk brat aju jinoe meuningkat-ningkat yum hai. Ha, peue keumupoh rakyat dek Mazakir Manah? Kan ka dipoh nyan. Asèe-asèe meukurab nyan nyang lindong-lindong peuretai nyan na. Nyang lindong-lindong Prabowo ah. Gohlom jeuet keu presiden, gohlom ditamong u Aceh ka digoyang-digoyang disko. Panggé beuncana, nyan gohlom ditamong lom u Aceh. Peue teuk lom nyan ditamong u Aceh. Cit di Aceh pih ka peunoh ureueng peugèt maksiat. Ka na lom keupala saboh-saboh ipeurayeuk pruet lé Prabowo. Apa nicok di mé u Jawa. Itanyoe pih inoe cit di gampông cit ka sép peunoh dalam maksiat. Nyang keu nyan aju ilèe. Tacok beuhabéh yue keudeh. Nyang pageue-pageue, tawoe-tawoe peuretai nyan keu nyan beureukat habéh ju. Mazakir Manah nyan jok keunoe ulèe jih, jeuet kugoreng dek lôn. Peugèt kusôp kujok keu asèe meukurab. Cok. Cok. Cok, cok badik, cok badik. Cok pulang bak droen. Super elegan nyoe keuh ni. Super elegan nyoe keuh, beutôi-beutôi cut nyak di lah. Super, super elegan payah geurôp bak jendela. Rot tameh. Presiden rot tameh, biar treun lah. Nyan si Cut Adik peugah haba, ya. Dalam Muzakir Manaf nyan hana lé utak, ka peunoh dalam, ka peunoh ék dalam utak Muzakir Manaf nyan. Adak tajok keu asèe, adak bagi sôk pih asèe pih tulak, han ék pajoh ék. Nyang keuh asèe pih han ék pajoh meunyoe ulèe Muzakir Manaf. Ék ka itoh lam kaca minyak angén ka ita. Nyang ka mabök meunan, ka habéh nyan, pakon nyang ka habéh ka ilih, ka gèt ilih pantek Jawa ai. Nyang keuh nyang ka mabök. Nyan meunyoe itoh, keu manok, payah tapinah manok-manok, bèk paléh manok-manok pajoh ék jih. Nyan ka tia. Kon tapeugah, dia tapeugah keu jahé, kon tapeugah jahé, cit, oh, ban tapeugah. Mereka dia bèk keu neungai, jok rumoh, mor beboh, tapi jok rumoh, roti. Tapi lôn hana rumoh. Rakyat lôn peuseunang ilèe. Ilôn hana peue jok sapeue ék kumita. Pi bèk peuseudeh aneuk yatim ék kukalon lé, rakyat lôn ék kukalon lé. Hidup beutagèt seungsara ka jinoe. Biôk-biôk pajak, biôk nyoe pajak, jéh pajak, lumpeue pajak, ho péng nyan, asèe bumoe hôi plueng ka. Laén di meuh hana teuteumé kalon tanyoe, laén di meunyeueng asèe bumoe han ék takalon, hana teuteumé kalon. Na diboh yum lom sineuk bawang 3.000 rupiah. Tujoh neuk campi 7.000, 1.000 sineuk bawang. Padé sigohlom tapula geutagèe meuhai yum, lheueh tapula ka teuteubungkôh di tron yub lagèe ék manok yum. Pu binatang. Nyan Pak Bram ka bela, Pak Bram ka uyueb lom lagèe presiden jih ka idrop di jendela uyueb. Pas, nyan, agama ta Allah ka geutamong nyan, tulông sambot siat. Gèt, Yang Mulia, agama ta Allah, meunyoe neuék, neu-request karena akun droe private dan lôn watèe lôn follow droeneuh di izin, harôh na izin bak droeneuh. Gas laju ka tia dan dang ék teungku agama ta Allah. Hana lé Pak Bram, ho Pak Bram ka peuék lom nyoe. Ya, ya. Dalam gunong meuh, dalam gunong. Watèe kurek-kurek meuteumé meuh pakon jipageue pakon hai bi tamong ureueng Aceh. Pakon hana bi cok ureueng Aceh. Nyang pakon jahai bi ja ureueng Aceh inan. Ho di mé nyan meuh. Itumpok jih ho u Jawa. Got-got panyang iku, keudungku panyang mata. Óh lheueh dicok inoe peunoh-peunoh ipuwoe keudéh u Jawa. Nyang keu nyang got-got. Nyan ureueng tanyoe ka habéh doa akai dum, na peucaya lom. Teuleubeh hai gampông tanyoe nyoe, meulimpah hasé. Hai teupeue meunyoe merdeka Aceh geutanyoe nyoe meusatu tanyoe, aneuk dalam kandong na gaji, gohlom lahé ka meugaji aneuk dalam kandongan. Beuleu-leu toh aneuk mantong watèe ka merdeka singoh. Bèk saboh dua boh, geutoh laju meudua blaih boh. Na payah keureuja lé, Tapajoh hasé bumi tanyoe, ha. Hana habéh tapajoh. Ambu kali, ambu. Ambu kali, ambu. Kak, gèt that malam nyoe han Cakra Donya daripada Freemason kan, daripada ya urus-urus masalah agama syariah, kai deungoe haba droen malam nyoe. Lantak kat dia. Ambu, ambu, ambu. Hana negara. Bintang lima. Nyan, bintang lima hotel tanyoe di Arab. Pat negara laén jeuet peugèt hotel, tapi Aceh ék ipeugèt. Pakon? Teuleubeh asé meulimpah. Péng tanyoe, ipeungatur dolar. Malaysia ringgit. Kuin, kuin péng. Neuturi kuin? Péng meu. Nyoe habéh beudé-beudé tajak jok keu biek Jawa nyan. Jinoe tajok peudeueng göt di mak goh peudeueng tanyoe tamat ujong peudeueng jinoe peue tateumé? Reh kat dia. Peho bandum. Ya. Ya, lanjut ju, lanjut ju kat dia, lanjut ju. Barangkali nak di kuih gob. Tajok peudeueng keu gob. Nyan keunoe geutanyoe. Cut Nyak Din ilée Belanda geucok beudé bak Belanda. Geucok beudé. Kuih, kuih, ya, di kuih gob. Belanda. Raja tanyoe ilée, Belanda dipeungeut dicok beudé. Bah neubeukem keunoe neujek lôn hana peue neujek. Kon ngejek kat dia u. Kon ngejek beutôi lagée neupeugah nyan lagée na. Presiden hai tangani. Pun na. Kon ngejek kat dia. Lung, lung. Presiden hai tangani. Yo, tak keroban, tak, tak, tak. Presiden lagi ni. Apa kerja dia, bro, bro, bro. Nyang ka tajok beudé nyang keu Belanda. Lanjut, lanjut juga. Ka tajok beudé keu Belanda. Itu imak gob barang, kita nyan tamat ujong barang. Oh, bai tarek, putôh di tarek. Apa karya dia, bro, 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 meuteuneuh dang tu, ni, ni, Semangat luar biasa. Nyan neukalon darah. Arwah ayah lôn kupeugah, ha? Kupeugah geucok teuk bom, kubuka bom, kumeutik ateueh beurimong, meubotoh teuk ateueh jaroe, sikan jaroe siplueng. Kadang, jaroe arwah ayah lôn tineuk, tak siblah. Botoh bom lam jaroe. Geukab bom, geumak teuk jaroe blah wie, habéh meudedak bom. Botoh jaroe. Han teuingat keuh? Dageng nyan ayah tanyoe? Gob tanyoe tabloe. Seumangat kat dia, seumangat kat dia. Lôn khém kon lôn ngejek droeneuh. Lôn khém bak lucu bak neupeugah neuyue toh aneuk sigoe. Nah, nyan beutôi basa Aceh, nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Teungku. Oh, jeuet lôn tanggapi peue nyang geupeugah oleh saudara tanyoe. Jeuet, nyoe harôh neutanggapi lé droeneuh pernyataan Kak Tia, ulée meunyoe meunan geuyue peugah sôk, geuyue bi gaséh. Silakan, Cakra Donya. Na tanggapan bacut? Nah, jadi, terima kasih bri that ateueh keuseumpatan. Meunoe ateueh ka lheueh lôn deungoe nyang geusampaikan oleh syedara geutanyoe, Cut Tia. Jadi, lôn peutingkat mantong bahwa saji nyang droeneuh sampaikan nyan adalah bermuara bak rukon dongeng keudeh. Jadi, meunyoe haba droeneuh nyan hai untuk keuhiburan, jeuet. Ya, untuk keuhiburan jeuet, tetapi meunyoe untuk haba untuk pembaharuan kepada Aceh ukeue nyang beutôi-beutôi bisa mengangkat maruah sidroe-droe masyarakat atau maruah bangsa. Kak Tia. Jadi, nyan bèk neuiem, neucang aju. Nyan dua neubuka mic mandua na aju. Lanjut. Nah, jadi, nyang bak dongeng, tapi peue nyang kupeugah beutôi. Meubiôk hana dongeng. Ya. Ka deungoe, ka deungoe, hai ka deungoe apak ma deh. Ambo ka dia. Ambo ka dia. Hana ganti Aceh nyoe. Hana bukan. Nyoe bacut, untuk Cakra, untuk Teungku Cakra. Saya tidak suka kalau menanggapi suatu berita acara dengan berlawanan dari berita acara. Tolong Anda menanggapi berita acara, meluruskan berita acara yang udah ada. Tolong ya. Jadi begini, impian yang disampaikan oleh Cut Tia adalah satu impian halusinasi. Itu bukan impian itu, jangan menggiring opini. Itu bukan impian. Jadi Cakra Dunia malam nyoe na keuneuk pajoh bukoe. Bukan hati seorang anak dengan orang tuanya, seorang pejuang. Itu bukan impian. Anda harus menggunakan bahasa yang benar itu. Jangan cakap kenyataan. Neubi watèe lôn peugah haba, Abah Dominet. Peugah bahasa Aceh, peugah bahasa Aceh. Peugah haba beutôi. Okey, neudeungoe lé, maka peugah haba beutôi. Meunyoe ka peugah aju malam kah keuneuk pajoh bukoe, ka peugah aju. Boka, boka, boka. Meunyoe droeneuh boka, neubi watèe 2 minèt, ngon lôn, atau 3 minèt, lôn tanggapi teuntang peue nyang geupeugah oleh syedara geutanyoe Cut Tia. Jadi lagèe nyoe. Lagèe nyoe, nyoe keu droe-droe mandum, kon keu Cut Tia mantong, droe-droe mandum. Geutanyoe ureueng Aceh bèk lé lumpoe. Nyang geupeugah lé Cut Tia nyan adalah haba lumpoe bahwa saji watèe merdeka singoh aneuk geutanyoe na gaji atau droe-droe mandum nyoe na gaji. Ya. Beutôi nyan, kon kenyataan. Beutôi dalam kenyataan. Bèk lé neuseuôt, bèk lé neuseuôt, neudeungoe lôn ilèe. Neudeungoe lôn ilèe. Haba nyang droeneuh peugah nyan ka basi nyan. Nyan hase lé nyan. Jadi ka bèk neupeugah basi, nyan nyang basi nyan, nyang basi nyan, nyang keu nyan teungoh kenyataan. Nyan kon meulumpoe nyan. Oh, bukan. Peugah. Deungoe ilèe lôn peugah. Jadi haba nyang droeneuh peugah nyan bahwa tanyoe, geutanyoe merdeka singoh hana payah takeureuja, mandum na gaji. Nyan haba-haba ka basi hai pajoh lé nyan. Jadi, talo Singapura. Di talo Singapura. Ka eu bangunan Singapura pakiban peuteuk lom tanyoe kuin péng. Peue hai tapeugah? Neudeungoe ilèe, neudeungoe ilèe. Payah neusadari bahwa saji penjajahan nyang paleng jaheuet, nyang paleng keuji adalah syariat Islam. Meunyoe Aceh nyan ujong-ujong jih meumuara keudéh jak peudong syariat Islam, nyoe keuh nyang jeuet keu azeub. Nyoe keuh nyang jeuet keu meupaloe geutanyoe ureueng Aceh dari agama geutanyoe hana. Nyoe dulèe, beutapeuteusai nyoe mandum, teusai mandum. Ha, peugah. Neudeungoe ilèe, Cut Tia, neudeungoe ilèe. Ka lheueh, ka lheueh lôn deungoe haba droeneuh bunoe. Jadi, lôn tanggapi nyoe. Jadi, meunyoe haba-haba ujong jih bermuara keudéh jak peudong syariat Islam, nyan hai pajoh lé nyan. Ka sép teukalon buet-buet Ka Tia, Ka Tia, bèk neubi poin, bèk neubi poin pri. Nyan ka seupeh syariat, Ka Tia, apa? Secara, hana lé ureueng peugah maksiat, hana lé ureueng tok teulu panyang. Ka eu nyoe kon golom kubeudôh lom. Nyoe kon Jawa, nyoe Serambi Mekah. Hana peue sama ngon Jawa. Ika ka kalih lubo Jawa, ka alih ju lubo Jawa keudéh. Bèk kamoe jak tantang ureueng nyang peugah syariat Islam inoe, kamoe peudong syariat Islam. Bèk kamoe bangkang-bangkang ka inoe. Syariat Islam nyan adalah saboh penjajahan gaya agama. Jadi dalam syariat Islam nyan jipeubudak ureueng inong ilèe phon. Bèk neupike droeneuh ureueng inong ka merdeka singoh hana. Ureueng inong nyoe akan dipeugöt lagèe binatang. Jadi ureueng inong nyoe. Ka jinoe kon lé singoh jinoe ka lagèe binatang. Na ka teupeu? Neudeungoe ilèe, neudeungoe ilèe nyang lôn maksud. Jadi ureueng inong nyoe pakèk peureukheun nyan, jatôh-jatôh ulèe nyang sampai mata-mata hana deuh. Jadi dalam Quran meunyoe neukalon untuk menunjukkan Bukan awak Wahabi Ka Tia. Nyan Wahabi nyang peugah-peugah meunan Ka Tia. Nyang peugah budak ureueng inong. Nyan Wahabi hambo Ka Tia jua. Awak lé lubo Jawa nyan. Nyang ka keunong lubo mupasir nyan. Okey, meunyoe lagèe nyan gaya Islam nyang neumé, nyoe keuh nyang meupaloe Islam. Hai, Cakra Nia, Cakra Nia malam nyoe padum goe na rencana keuneuk pajoh bukoe. Okey, neudeungoe ilèe, meunyoe nyan, awak droeneuh haba, awak droeneuh harôh lagèe gam. Kah keu Nabi, kah keu hana beutôi, peue lom keu kamoe. Ka jak. Kon, tapi watèe Ka Tia ngon Cakra Mudonya lé, nyang laén kan. Ambo Ka Tia. Ambo Ka Tia. Ambo Ka Tia, ambo, ambo, ambo. Nyan ajaran gob ma. Ambo Ka Tia, ajaran gob ma. Lôn tanggapi ata Cut Tia ilèe. Geungka nyoe Cut Tia. Ambo Ka Tia. Bèk peuleueh dafa Ka Tia. Ambo nyan ajaran gob ma. Cut Tia neudeungoe peugah nyoe. Jadi payah neupeurhatikan dalam Quran nyan, peureukheun nyan sekerudung kan berarti menunjukkan akhlak. Jadi meunyoe pakaian nyan aurat geutanyoe, nyan keurudong nyan, nyan urat geukheun. Nyan meunyoe hana geupakèk atau lé nyan ka deuh urat teuh, ka deuh, ka hareuem sigoe tanyoe dalam Al-Quran. Salah neumuphom nyan, nyan salah neumuphom. Nyan muphom lagèe nyan muphom ureueng Arab hideh nyang hana jak taho. Sama cit nyoe Aceh Serambi Mekah nyoe sama Arab cit Aceh nyoe. Peue ka teupeu ka? Nyang keuh nyang ka deuh keu ulèe tagèk lé ka tabé-tabé mungken meunoe. Ka ung ganja keu tagèk lé. Neudeungoe lé lôn peugah, sebaik-baik karakter ureueng adalah kon bak pakaian, tetapi bak peurangui. Kon ka tajak pakèk keurudong, tajak pakèk deungon nyoe, ulèe sampai mata-mata hana deuh, kon nyan. Peurangui nyang ikalon ilèe. Kon ikalon. Tapeugah syariat Islam nyoe biet Yahudi nyoe lagèe yo jih. Neudeungoe lé, nyang ka neusangkot Yahudi. Meunyoe Islam nyoe adalah untuk membenci Yahudi, maka syariat nyoe, nyoe keuh nyang meupaloe syariat. Nah, meunabi pun geuprang Yahudi. Ya. Meuah pih geupeugah, siapa nyang poh geutanyoe, soe nyang bunoh tanyoe, nyan geuyue poh cit, geuyue balah poh. Peue kapeugah ka, leugo keuh? Oke, nyang neupeugah nyan, nyan payah neukaji balek nyan. Nyan ajaran-ajaran nyang lagèe nyan, nyan cukup jaheuet, nyan cukup jahé nyan. Meunyoe Tuhan nyoe geuciptakan, meunyoe Tuhan nyoe. Ha? Jawa tu lama, taipoh tanyoe di Jawa ta'i mantong lagèe nyan. Bèk tabala-bala. Ha? Hana geuyue, hana geupeugah di Allah Taala lagèe nyan. Geuyue balah di Allah Taala. Siapa nyang poh tanyoe, sigoe dua goe saba, lheueh nyan geuyue balah di Allah. Meunabi tanyoe pih geuprang ilèe Yahudi. Peue teuk lom tanyoe? Nyoe rasul. Buka, buka. Buet seumeungeut dalam agama demi agama. Bèk peuleueh ngon gata. Nyan hana urusan ngon ureueng Yahudi nyan, Cut Tia nyan. Payah neupiké balek nyan, nyang neupeugah tanyoe nyan. Payah neupiké balek nyan. Peuleueh nafah gata, bak jigroh berada jeunida tadi kok ubong-ubong. Hanco, inong-inong Aceh singoh hanco kapeugah ikah meujinoe ka habéh hanco. Peue kapeugah, peue kateupeue ikah. Meu'èk banda hana kakalon, meu'èk meulaboh hana kakalon. Geujak lé meulaboh. Lagèe nyoe, Cut Tia, lagèe nyoe. Meunyoe tujuan sembahyang adalah untuk membuat ureueng-ureueng kepada ureueng-ureueng nyang gèt-gèt dan terhindar dari buet-buet nyang hana gèt, maka payah neuperbaiki lé, neudefinisikan kembali peue definisi solat. Peugah mantong ureueng inong sôk bajèe panyang jaroe, sôk rok, pakèk ija tôp ulèe mantong, kon geuyue tôp muka mandum. Nyan, bèk lé na sôk siluweue panyang. Nyan, urat beututôp. Hana jeuet keu soal, nyang penting karakter, nyang penting. Apa jeuet keu soal? Dalam agama, dalam Al-Quran pih hareuem. Sôk siluweue panyang nyan geutu'oh buntu tanyoe di aneuk agam. Nyan salah neumuphom. Nyan keuh nyang lôn ingin lôn peugah. Oh, berarti, oh, kah kala that goe kalih pukoe Jawa, kah berarti kah pajoh pukoe mana? Pukoe Jawa keuh. Nyan meunyoe neumuphom, meunyoe nyan, Ambo bak dia, bèk neupeuleueh angén, presiden mantong geugrôp. Ambo bak dia, ambo, bèk peuleueh. Ambo. Neudeungoe lé, Cut Tia nyoe, neudeungoe beugöt nyoe. Nyoe keuh nyoe Yahudi bèk tateutem, nyoe keuh nyoe nyang tabeureukat nyoe, nyoe keuh nyoe asèe meukurab. Hai, Cut Tia, neudeungoe lé. Nyoe seumpat neupeugah ureueng inong, nyoe pakai siluweue, oh, asèe meukurab Iron. Hai, neudeungoe lé, Cut Tia. Nyoe até, nyoe até. Nyoe keuh nyoe aneuk madat madat. Ambo ka dia, ambo. Cut Tia, neudeungoe lé. Aneuk madat mana nyoe, bah? Ambo ka dia, ambo, ambo, bèk yo ni ambo. Meunyoe até dan peurangui, meunyoe até dan peurangui hana. Bak ureueng inong geuyue sôk siluweue geupeugah. Nyan, hanjeuet pakèk cada ureueng inong, hanjeuet pakèk ija tôp ulèe, nyoe keuh nyoe aneuk madat mana, aneuk Yahudi nyoe ka lahé. Tacok ayah keu madat mana, jitôp ulèe geupeugah sôk. Hanjeuet lagèe nyan, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah, Cut Tia. Meunyoe nyang neuungkapkan droeneuh, nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe jak tuka peundapat ngon Kak Tia, jeuet bèk meurumpok ngon Kak Tia, jeuet bèk peugah haba. Langsong kupeuasèe meukurab. Kon lagèe nyan, untuk, droeneuh harôh teubuka untuk neudeungoe haba ureueng laén cit. Nyang hana harôh setuju, paleng kureueng neudeungoe ilèe, ya. Ya, hana harôh setuju pih jeuet ikai. Dak hana beukah pih Aceh nyoe merdeka cit. Paleng kureueng neudeungoe ilèe. Maka, nyang Ika gaya ahli pukoe Jawa ju geude. Balik kamu, oh, Jawa. Pas putrön keunoe nyan, ini nyan putrön. Kadang muka mana golom? Neudeungoe haba lôn lé. Kapap Jawa muka marib golom. Ko nyan, neudeungoe haba lôn lé saat nyoe. Ya, peue deungoe haba awak teuka kan? Puta-puta. Syariat Islam. Haba awak teuka peue deungoe. Lah, peugah nyan iga. Syariat Islam nyan adalah sebuah pencegahan Islam agama. Baka. Pane Islam teuma ureueng inong ka yue sôk siluweue di, luweue li. Eh, Islam baka. Ka iduek Islam keuh? Ambo kat dia, ambo. Islam Ngeurah bugeh kat dia. Pakai kerudung, kon kataya pakai nikab dan cadar, kon nyan. Islam adalah apa? Cadar yo keuh? Jeuet jah hana keuteumé kalon lé urat aneuk inong. Yo tak, oh, aneuk inong pakai cadar. Beutôi-beutôi cut mutia nyan. Lagèe nyoe. Ambo. Ya, nyang droeneuh peugah bunoe. Cara peugah Abah Cakra nyan lagèe peumeutaan Nasrani nyan. Jadi bicara jih sari meunan meuwot-wot, meuwot-wot. Hai, meuwot-wot, hai, meuwot-wot. Neudeungoe lé mandum nyoe ureueng droeneuh. Hana meuwot-wot. Pane na buet awot. Syariat Islam nyan adalah sebuah penjajahan nyang peureulèe. Dalam Al-Quran kan juga kena wali. Nyang ka saboh. Lengkap. Syariat Islam nyan adalah sebuah penjajahan agama yang peureulèe dibubarkan segera. Nyan saboh. Nyan bak ma bak nèk kah lé peugah tadi. Ucap, miyueb ucap kat dia. Ban jelas lom, ban ni nama. Ya, wah. Cit kamu ucap lagi, Cakra, cit kamu ucap lagi. Wak siahan, siahan, Wahabi. Kah Cakra lagi yang Ya, Wahabi, ya, siahan, hambo ju Wahabian, Wahabian, hambo ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syariat Islam nyan adalah untuk mengajak. Pane na nyan. Nyoe, data bahwasa jih si Cakra nyoe salah sidroe fungsionaris dari orientalis nyoe. Na tujoh nyan. Neudeungoe, oh, nyan meunyoe haba, nyan haba dongeng nyang lagèe nyan, nyan payah neufaktakan nyan, payah neufaktualkan. Meunyoe droeneuh neupeugah haba han sanggob neufaktualkan, nyoe keuh nyang peureulèe lôn angkat keu peurmukaan. Meunyoe tujuan syariat Islam adalah untuk menipu demi agama, nyoe keuh nyang jatuh lé. Nyoe keuh nyang peureulèe cara menipu agama, cit. Ya. Tôb mic lé mandum, ka. Tôb mic lé mandum, Bang Cakra, neujeuet neujak tôb ék lam kaca minyeuk angén ju keudeh. Kak Tia, neurah sigoe treuk, Kak. Neurah sigoe treuk nak gleh. Soe teu'oh kadang. Kadang cit bali, bali pap Jawa sagai nyan. Mimang nyoe hana kaya marib ngon tanyoe. Malang grup tanyoe mantong. Oh, lagèe nyan peugah haba, meuasèe meukurab. Nyan cit aneuk Muzakir Manaf nyan. Ha, aneuk Malik. Lelek Makmud. Haba droeneuh nyan ka basi, Cut Tia. Nyan payah neupeugèsè ju ilèe nyan. Jadi neudeungoe haba lôn lé. Ka putôh teulua aneuk inong nyan bak basi nyan, Pak, bak peuneh basi yue keuyak eu aneuk inong. Sakét pruet nyan, sakét pruet tu nyan, meunyoe Lôn sakét pruet nyan ka peugah deka aneuk inong, han jeuet thok, jeuet thok tiluweue panyang, jeuet thok meuketat-ketat. Nyan ngon ka hebat that ka, pat ka meununtut keuh. Hana dalam Al-Quran aturan ya pakai kerudung, ya pakai cadar, ya pakai niqab sebagai lambang akhlak. Dalam Al-Quran, dalam Al-Quran dari Nabi geutanyoe, dari Rasul geutanyoe, inong Nabi sôk cadar. Soe peugah? Nyan salah neumuphom, nyan salah neumuphom, nyan payah neupelajari balek nyan. Oh, nyoe, oh, nah, nah, nah. Ambo juga dia Wahabi ya. Wahabi ya, na jelas. Ya, betul. Salah di palang tadi na ulèe ya. Nyoe salam salib, oh. Nyoe salam salib, oh. Jadi, meunyoe salah neumuphom, lôn peutreun. Assalamualaikum. Freedom, beuh. Waalaikumsalam, Bang Freedom. Silakan, nyoe ka lôn tuka droe ngon si adék, beuh. Cakra. Lôn peugah Bang Cakra, Ustaz. Cakra. Ya. Silakan. Penjajahan syariat Islam, penjajahan Islam. Nyan kajian nyang droeneuh muphom nyan peue dari utak droeneuh, peue na asar dari ureueng terdahulu. Okey. Okey, nyoe lôn jelaskan. Oh, adoe, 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 beleh, beleh, beleh. Adoe hanjeuet meunan jih. Nyoe kan Freemason daripada orientalis. Ka, okey, jurusan Aceh. Jadi saboh ulèe Aceh jih na komisen. Ka dia rhah ju, ka dia seuri ieng ko ju. Jadi peue lôn jeuet lôn tanggapi nyoe nyang geutanyong tanyoe. Meuseudangkan inong Nabi Muhammad pakai cadar. Ambo ju, ambo ju, Muhammad hanjeuet pakai cadar, nyan kumepeugah bak. Ambo ju. Hana konsep dalam Al-Quran pakai cadar, pakai kerudung, pakai hijab nyan sebagai lambang akhlak. Lagèe nyan, bak soe keuh meununtut nyan, bak mak keuh, bak yah keuh? Jadi pemahaman nyang ka neutrok nyan, nyang ka trok dari indatu nyan payah neupelajari balek nyan. Keuluwa keudeh bak lagèe nyoe, hai tanyoe-tanyoe teuh hana muphom masalah Allah, geujok meutibah di Allah nyoe lagèe nyoe. Nyoe ureueng ka itumah gereja nyoe. Gèt, gèt, Kak, lakèe meu'ah, Kak, kèe kan peugah meunan, yo, keu malang rum-rum iblok ku aku treuk gèt, nyoe meunan talakèe klasifikasi bacut nyan cucu aneuk Malik Mahmud nyan. Saban wai orientalis nyan. Awak reuloh peujuangan Aceh Merdeka dari dalam. Mai Cakra nyan reuloh Aceh, reuloh agama Islam dari dalam. Nyoe Malik Mahmud dalam reuloh peujuangan ureueng Aceh. Tamah jih lom saboh péng nyan. Nyan, kok, oh, beutôi lagèe akak peugah adoe meutuwah. Kok, oh, beutôi lé kupeugah. Ka eu lé beungèh that tapeudong syariat Islam beungèh that. Demo rumpok ngon akak malam nyoe dipeugah haba deungon akak. Nyan. Yo that jih nyoe tapeudong syariat Islam tanyoe. Nyang geujak lé Teungku Malik Mahmud kadang ngon kalon ka neupeugah kan lagèe peugah sôk ulèe agam mungkin geukirém Teungku Cakra nyoe geujak droe hana deuh kalon malam. Ada bak-bak aneuk. Nyang lôn peugah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Tia, neutamah ju 5 minèt teuk, lheueh nyan tayue klasifikasi bacut bak Teungku Ujang, supaya tanyoe 77 droe nyoe muphom. Silakan, Kak Tia. Nyan ubé-bé buet adék, Adun. Watèe takeumeupeudong syariat Islam, kupeugah yom gok-gok ureueng. Ka? Peugah dalam Quran hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet tôb ulèe, hanjeuet tôb muka. Nyan peue nyan? Nyan keu meujarak, nyan ka sisat, ka sisat jih keu meupeusisat tanyoe. Bèk sampai hai Adun geutanyoe sisat hai Adun, tameukreueh geutanyoe Adun. Tameudong kuat Adun. Walaupun tanyoe hana meuteumé péng bak tapeugah haba lagèe nyoe hi, hana peue, Allah geusayang geutanyoe, Allah lindong geutanyoe di ateueh dalam keubeunaran. Nyan gara-gara kan, berarti 19 thon Malik Mahmud akhé panco peujuangan suci ureueng Aceh dari dalam. Tinggai bacut teudong bak syariat, tinggai geuculok aneuk geuh, yue panco. Nyan kan doa Kak Tia trik awaknyan. Ka kutu'oh, ka kutu'oh, adik, ka kutu'oh. Kana peugah lé teungku-teungku lam ceuramah jameun 50 thon target Aceh beumurtad mandum. Nyoe ka deuh dali nyoe, nyoe ka 20 thon Kak Tia. Meunyoe tapeue lom watèe keu awaknyan keumah teuh mandum. Pemilu kali nyoe ék taboh bak keureutah suara, Kak Tia. Dibi lé dek, jeuet trok tilu panyang ureueng inong. Hana teupeugah dalam Quran, dalam Al-Quran jeuet inong trok tilu, jeuet inong peuhah ulèe. Hana dalam Al-Quran inong pakèk cadar. Meuinong Nabi tôb muka pakèk cadar, peuteuk lom geutanyoe rasul Allah. Rasul tanyoe Nabi Muhammad, tanyoe Nabi, geutanyoe Nabi Muhammad, tanyoe. Meunoe Kak Tia, tanyoe dak meudeh meunyoe hai bi trok iluweue kan. Trok nyan dah jiôh dah siblah, tayue trok ngon taeu. Tabe rayeuk. Lalu ka itu kat ju hai bi trok. Dah cok mandum gunténg-gunténg mandum tileue, peutumé yue priek tileue yue wok beutulon laju aneuk inong. Nyang keu nyan yak poh keunoe. Yak peugah bak akak. Han yo tanyoe dek, nyan ban-ban dek jinoe di Aceh. Adun neudeungoe adun, ikeue mata adun oi peugah. Aneuk inong jeuet trok tileue. Nyan tileue nyan kon urat habéh mandum meubuntuk ikeue lhèe sagoe ilukot kupeugah dagée bola nyan digut bak keue pih ka dagée gunong Salawah. Kak Tia nyoe meude neupeugah bak ma jih nyoe trok tileue. Alah, mak. Kan, ka sép, tôb mi mandum. Nyoe pat ka geuék Teungku Agam atau apa. Tôb. Gèt, tôb mi lé mandum, nyoe Kak Tia bèk neukoh-koh deungon peugah haba. Nyoe sidroe treuk agai calon wali nanggroe Aceh. Geunaréh Teungku Chik Hasan di Tiro sidroe treuk nyoe pat nyang sambong lidah Teungku Hasan di Tiro. Sidroe treuk nyang pat tinggai nyoe bèk neukoh lé Kak Tia, meuyum that nyoe walaupun siminèt, walaupun taduek bak TikTok nyoe cukôp meuyum. Oke Kak Tia. Bèk neubuka-buka mic beuh, bèk neubuka. Beuh, watèe geutanyong peue nyan bèk neubuka lé mic, gadôh konsentrasi geuh nyan. Geuh nyan lagèe droeneuh meuhaba bunoe cit watèe ikoh lé cakra kan gadôh konsentrasi, peue nyang teuingat gadôh. Oke beuh, nyoe ka jeuet tapeujok mic keu Yang Mulia Teungku Fadlun Musa atau Teungku Agam Ataullah. Kepada Yang Mulia, kamoe persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ulôn peutu'en mukadimah. Syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi, dan lôn geutanyoe lakée saban-saban meumandum tameudoa, takirém sigoe sapo Fatihah keupada syuhada geutanyoe. Saban-saban neuteupeue bahwa peujuangan nyoe gohlom seuleusoe. Maka oleh sebab nyan, pengorbanan daripada perjuangan dari indatu geutanyoe dan para syuhada nyan peureulée taboh yum, sekalipun yum nyan adalah kemerdekaan. Meunyoe nanggroe gohlom merdeka, teutap seulama jih geutanyoe harôh taberjuang. Jadi, sigoe sapo neuhadiahkan Al-Fatihah kepada syuhada. Taharap sabe beumeuteumé pahala syurga, pahala syahid. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia banmandum syedara, saboh darah, saboh keuturonan, bansa Aceh pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe. Saban sari ureuëng droeneuh hana neupike keu watée, hana neupike keunoe, hana neupike keudeh. Kadang teungoh neuseumbahyang, teuingat keu naseb bansa, walaupun seumbahyang nyan saboh keuwajéban bagi umat Islam dan khusus jih bagi bansa Aceh. Lôn kira peue mantong nyang keujadian, beu keu uroe nyoe, beu keu nyang ka lumpah, beu keu nyang ukeue nyoe, nyoe bagian daripada dua boh makhluk manusia nyang sabe nyang tameurakan dan jeuet keu lawan, khusus jih meunyoe sesama manusia nyang dimeutuhan kareuna Allah, dimeutuhan kareuna mandum peurintah Allah, nyan hana dawa geutanyoe. Nyang tameudawa nyan biasa jih manusia nyang ka iseutôt syaitan, ka lheueh diseutôt peurintah Allah. Ka deuh takalon uroe nyoe lam grup nyoe nyoe, walaupun tameuhujah, geutanyoe tatem maté kareuna Allah, kareuna peurintah Allah, kareuna syariat Allah, tapi na si Cakra nyan, bijéh Aceh Yahudi nyan, nyan Ayub nyang ideungoe. Nyan ijih ka jeuet keu syaitan, tapi beurupa manusia, diupayakan dipeurusak iman dan takwa geutanyoe keupada Allah, dirusak keuimanan geutanyoe, dirusak moral geutanyoe, dirusak peue mantong nyang geutanyoe tameuudeb maté kareuna peurintah Allah. Nyoe keuh nyoe ancaman peujuangan, nyoe keuh nyoe geukheun peunghalang peujuangan, nyoe nyang geukheun parasit peujuangan, sekalipun tang aneuk keumuen teuh. Kareuna lôn teupeue ijih nyan tinggai di Amerika, uroe nyoe jih ka syirik, dah ka ju ka teubiet dari Islam. Kareuna ka lagée nyan haba lé tadeungoe, tanyoe kan jeuet takalon. Jadi geutanyoe bék tapeuhabéh watée ureuëng-ureuëng lagée nyan. Ban ka geupie-pie sigoe lé Teungku Hos. Teungoh dak jeuet paih neublok Teungku Hos. Jadi bék kuto lagée tanyoe tapeutama asée lam meuseujid, pane na jeuet. Nyoe harapan lôn. Grup geutanyoe nyoe kan grup masjid anggap aju. Tapi meunyoe ka tapeutama asée lam meuseujid, nyoe ka nyang salah soe? Teungku khatib atau penyelenggara masjid, hanya inoe hos. Nyoe lalakée mah doa beurayeuk. Sabab meunyoe ureuëng ka tabi keuseumpatan, lagée pancuri tabi keuseumpatan. Contoh pancuri tabi keuseumpatan meunoe jih. Tapeuduek méuh ateueh meja, tapeuduek boh barang-barang beuharga ikeue pancuri. Nyan hana salah pancuri 100%, salah ureuëng peuduek méuh, ureuëng peuduek péng. Seubeutôi jih hal-hal nyang beuharga nyan peu kheueh di rumoh teuh tapeuduek lam lemari nyang meutôb tadi. Untuk menghindar nafsu syaitan dan nafsu serakah para pihak nyang dikalon nyan jeuet teugoda. Maka dalam tindakan preventif ikheun dalam ileumé kepolisian, ileumé pengamanan ikheun Kamtibmas, ketertiban dan keamanan masyarakat. Tanyoe leubeh gét tacegah daripada kejadian. Untuk mencegah ikheun sistem jih ikheun nyan preventif. Supaya jangan bék ilée kejadian. Contoh miseu, ka tateupeue isi jih ureuëng syirik, ureuëng murtad, geupeue na peuék. Na kuto ulée-ulée geutanyoe, lé tanyoe pih ka tateumeunan, teuka ulée teuka sakét. Ujong-ujong jih tanyoe kan dosa cit kan. Ka tateupeue meusi nan ék bui. Tajak cit keunan gatai deh kan. Ka tateupeue nan na bui nan, ka na asée nan, golongan asée meusi nan. Contoh uroe nyoe, awak peugah pilkada, ka tateupeue cit kan ata geutanyoe, kon tujuan geutanyoe nyan tujuan penjajah. Kubu keunan. Sabab ilôn ujong-ujong jih nyoe peugah haba keu penjajah, keu antek penjajah, walaupun lôn peugah peue barangkapeue jeuet. Jadi, penjajah lagée nyan cit, walaupun ipeugah barangkapeue jeuet, nyang jeulaih Aceh Merdeka ipeumaté habéh. Peu kheueh seumangat jih, peu kheueh spirit jih, peu kheueh jamaah Aceh Merdeka, peu kheueh nyoe, peu kheueh jih, nyan ipeumaté mandum. Dari segala sendi kehidupan bangsa Aceh, pat mantong lat batat kayée batée, ateueh nan nyang peugah Aceh Merdeka, bék lé ureuëng, meutikoh maté gilhôi. Peulom ureuëng. Meunan cit geutanyoe, geutanyoe pih harôh na cit prinsip lagée nyan. Barangkapeue jeuet tapeugah nyang ujong jih Aceh wajéb merdeka. Peue mantong nyang meunyangkot deungon antek peunjajah dan peunjajah wajéb tagilhôi, meunan lah bahasa kasar. Awak nyan lagée nyan cit. Lagée main bola, keusiblasan tanyoe meuseue 11 droe. Peue tujuan tamain bola? Peureulée meunang kan? Ha, peue tujuan tanyoe taberjuang? Untuk tausi tikus dan penjajah nyan, supaya rumoh geutanyoe bék na najis. Gleh, jeuet taseumbahyang, jeuet taibadah, jeuet tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar, dan jeuet tapeugah keuturonan lam rumoh teuh. Sabab fungsi rumoh nyan adalah teumpat taibadah dan teumpat keuturonan. Fungsi masjid nyan rumoh Allah. Di sinan jeuet neupeue tapeugah inan. Peu kheueh tasusun strategi prang lagée jameun. Susun strategi prang jameun indatu geutanyoe nyan lam masjid. Uroe nyoe hana jak peukawen ureuëng lam masjid. Kon hanjeuet. Jak peugah rapat lam masjid, peue rapat? Rapat koramil, rapat polisi, rapat tentara, peue rapat? Hana soe cegah lé, karena nanggroe ka ijajah. Jameun masjid nyan rumoh Allah. Di sinan geutadarus, geubaca Quran, geutasbih, macam-macam. Ha, sampai geupeugah strategi prang lam masjid. Uroe nyoe ka salah manfaatkan masjid. Walaupun kon 1000%. Tapi nyang menyangkut dengan kepentingan bangsa Aceh untuk tapeugah merdeka nyan dilarang lé awaknyan. Pakon uroe nyoe hana dilarang, hana itôb masjid, hana dilarang ureuëng seumayang, hana nyoe, sabab hana meuganggu jih dianggap. Dan jameun Belanda kan hana itham cit ureuëng seumayang kan? Jameun Jepang hana itham cit ureuëng seumayang. Masjid hana itôb cit. Mampu beda ngon uroe nyoe. Tapi ci neupeugah Aceh merdeka lam masjid. Meu masjid, peulom ipa ba pucuk masjid lambang Aceh Merdeka ikalon, hai bintang buleuen. Meu masjid timbak. Nyoe bék salah-salah ureuëng droeneuh. Nyoe saban-saban tabuka minda geutanyoe. Phon ilée geutanyoe han geubi meungon ngon ureuëng munafék. Ka tateupeue nyang ka syirik. Nyoe lakée meu'ah adoe host. Kon lôn ya peurunoe droeneuh. Singoh ngon ban neueu si Cakra nyan bék neupeuék. Ha, ilôn mantong ka pèh-pèh meunyoe lôn tip ngon kon-kon kan. Lôn peugah haleue darah jih poh keu ya kreh Yahudi nyan. Ha, di Aceh lagée nyan cit geutanyoe. Soe mantong nyang, maka kan lhée boh keulompok manusia nyang geubenci that lé Tuhan malah haleue darah. Peue nan teupeue? Sengaja syirik jih. Manusia nyang keudua dipeurusak manusia. Keulhée dipeurusak alam. Nyan kheun jeuet poh maté keupada lé Allah. Beudôh droeneuh tamayang ngon bui. Keupeue tamayang ngon bui? Keupeue tamayang ngon asée? Cuma meurupa manusia sagai, utak-utak asée. Lôn peugah haba agak jeulaih lôn peugah haba supaya mudah neupahami. Hana lôn peugah haba politik ngon ureuëng droeneuh. Singoh tanyoe dalam politik kon ngon bangsa teuh. Ha? Kon ngon aneuk cucoe teuh dalam politik. Dalam politik ngon dunia internasional supaya takelola Aceh nyan mencapai tujuan Baidatul Taibatul Abul Ghafur. Supaya Aceh nyan dikenang dan dihargai di tingkat nasional Aceh, dihargai di tingkat region ASEAN, dihargai di tingkat Asia Pasifik Timur Raya, dan dihargai di tingkat dunia internasional. Jadi Aceh nyan kon Aceh pura-pura. Hanjeuet tamayang nyoe kheun wali, no nonsense kheun nyan. Ha, jadi ureuëng droeneuh uroe nyoe neumeungon ngon ulama, neumeungon ngon teungku. Walaupun hanjeuet keu ulama, hanjeuet keu teungku.